Acha sir. Nono puilano chini Kok TV ni koktwmao lamsogo. Hambai, belai kheno hambai. Uskang thangnaio kisa koktwma kamani, social media nukmani. Je Hojlai TP ni Uma Shankar Debbarma. Je bujago hwnwi koktwma kamani. Obo bobo hai? Tangwi o koktwma kakha? Abo hwnkhe, chwng chini kaisa lama swnam rwmani. Abo hwnkhe Jalai kami, Kathaliya sorani thik bo hostel ni ukulokni je lama. Abo kaisa bo a amchai prai 150 family ayang twi laisuo, berai rwjago hwnkhe ang aro rugi naina thangwi a lamano nugwi ang ten dino no a lamano swnam rwmani kok. Hwnkhe kwnwi kwcharo dozer derakha, thok manliya, hwnkhe atkikha. Hwnkhe kisa misa sap bai sikiri tikiri jago, amtwi bo wngkha. Hwnkhe dozer borok gari rok twlangwi thangkha. Obo sabo bai sikirijak sir abo? Abo bo ang saimanya, ang kisa saimanya, hwnkhe abo hai kok khnamani bisingtwi hwnkhe aboni ten dino khai ang bo wngkha South ni program paiwi, South o kaisa khub long program tongmani abo paiwi ten dino ang dozer, kubuni dozer khobor riwi ang thangwi tongmani ta. Je ang ani present no ang abono pairi rwnai. 4-5 ghonta warwi halwi kaham khe thik culvert lok rikha. Culvert saka jora ha rikha. Tei 4-5 ghonta kam khaikha hinkhe abo painai hinkhe aboni, abo paimani yagulo tei kaisa lama ayango tongo, tei kaisa Jalai. Aro bo amo haino lama abono bono khairinani hinwi ang o dino phungo rwana rimani. Hinkhe ang khai line bus o, hinkhe Uma Shankar hinkhe bo lengjak kha ba Agartala ni horo gari twlang kha ani gari no. Hinkhe bo ayang ni Khowai ni phaikha hinkhe aro Khowai chumani bo swkang bwthak phai sokha. Hinkhe ani driver hinkhe bo Sonaram Industry ni bo phai aro phaikha hinkhe ang bo bus bai thango aro sogwi aro malalainani ta joto thumjak khai. Hinkhe aroni hoite khe chwng o industry Akhaliya soro thanai je chwng mechanic khaino abo ban no jate kwrak khlai jate bwskango watwi wa bo baya jat khe therinani tana rok riwi apatoto retaining wall khali bali phano rinai takhwlai chini je mansak chini je thik thik khai khaiwi kaham khe apatoto baya jat khaiwi. Chini borok no hindi bwsarok pregnancy yakung yak maya pura bwrwi pregnancy hinwi bazar sodai thangwi to khlai mano hinkhe atwi thangmani ta. A jaga o no o jora o no obo attack wngkha. Hinkhe ang khai to bus ni ongkhorliya. Bus o tongmani obo hai ghotna naga. Bus ni ongkhorliya, hinkhe alada jaga ongkhorwi safe jora o ongkhorwi ulo borok thangbai bai teisa borok rutugwi, driver bai rutugwi ogwi Agartala lai. Uma Shankar hinkhe bo kadulwi bujagwi bokhorok patikha, thwi simi sanai khaijak, bokhorok dukhun bwkha kadulwi bujakha, belai bwkha dukhu manjak, CT scan, TT scan rok khlaikha, jotono khlaikha, report rok ongkhor baikha, boti apatoto miya boti narwkna kok miya salsa chwng hospital o tongkha. Hinkhe tini khe bo kisa lenana hwnwi bo thangkha. Tei chini ani driver ni hwnkhe yasi kainwi baikha. Bwsak bandage rijak. Hinkhe chwng driver bo kharwi no bachi sio. Borokni target tamo, butharna target bo tamo. Tei je Hojlai ni kok nama hinkhe borok tei intelligence ni kok khnama hinkhe borok pai butharsinani target tongmani. Mane Hojlai TP ni Uma Shankar no? Mane je adino manjaknai incident no je manjaknai target khaijaknai borok. Je target khainai borok, borok attack khainai abo master plan khaijak. Hinkhe koktwma hinkhe intelligence report o Subol Singh area o borok Tarpor gari jomogwi borok kok kablaimani o kok, koktwma rok khnakha, intelligent kok hai se. Hwnkhe abo bwswk jora tei kubui abo saimanya. Hwnkhe amo hai rok tongmani, hwnkhe chwng FIR khaikha. Thik ase, Uma Shankar no borok kwbangma media rok explanation tam tam khai, abo to ang sana thangya. Borok, chwng borok bai borok se. Oro to kebo kwrwi. Tei chwng kisa mane belai kheno kha samani kok hwnkhe samung khlai thani ba bo jesa phano wngkha bini bo phano khai tong hai khe BJP Motha khai. Kok to abo ya. Kok hwnkhe bo ani borok bwsa. Uma Shankar bo jesa party phano khai tongma khna tei ang bai bo ani logi coverage kwrwi hwnwi bo coverage khaina hwnwi phaikha na. Tei abo bai to bono mwtwi khaio, mwtwi bono amtwi rok abo to unnecessary explanation rok media rogo. Acha sir, tei kaisa kok je oro o kaisa nini bwkhaktwi sajakmani je Simna Bidhan Sabhani je mafia rok je obo hai kheno sak tangkha hinwi khna, abole Simnani mafia sabo? Simnani mafia rok abo investigation khlaimani ulo no saimannai. Tamo khe Simna o kaisa mafia gang tongo. Abo jotono sara Simna Bidhan Sabha ni borok jotono saimano. Abo Tripura ha o belai khe lachima singcha. Simna o amtwi khe mafia gang pali tonmani. Mafia tamo ba? Mafia bo boroni power mannai ba? Boroni power policy man ba? Bo boroni power man, abo sadharon kwrwi borok. Bo chuwak, chuwak, chuwak nungwi okwi dol dol kuthumwi borok khoroksano kok khe sakha hinkhe gu to khaina boroni niyom abo, boroni osringkhol bebostha. Osringkhol bebostha rokno chwng jodi chini somajo tongya hinkhe chwng komorwi thangnai. Hingke abo bai chwng bwskango kotor kaisa andolono chwng tin botok andolon tei police gherao, police chwng thana gherao joto lama kasunani chwng bebostha nanai. O koyek din, 48 hour ni bisingo ang rimani 48 hours khe 48 hour ni bisingo borok jodi no aboni reply ba bongno joto arrest khaiya hinkhe. Joto kaisa kotor chwng Tiprasa andolon. Karon mo ani nini kok ya. Mo wngkha pura sara Tripura ni Tiprasa sobbo somajni sijak nukjak tei kwrwi bigra bwsa chini Tiprasa rokni andolon no tini chwng je khai tongo. O andolon jodi no, o andolon no jodi no kwrwi borok, je tolani borok rok jodi no, kamini borok rok jodi no hari thaka hwnkhe bwskang salo belai hamya wngnai. Mafia gunda raj ni rule wng thangnai. Tripura haya Tiprasa ni bisingo. Hingke o mafia gunda raj no chwng siniwi kaham khe saywi chwng bongno society ni out khlai ma rwnai. Sir, tei kaisa Dongor TV ni channel ni madhyome chwng tei kaisa nukmani je nwng je bubagrano bahai khe nosto khlai manani, bahai khe bubagrano cheni manani, obo hai rok hinwi je kok awaimung nukmani, obole bahai? Bubagra bai to ang ari sini close, ta phano kok mane bini busy bai se kok salaio. Bubagra no to ang support khai tongo. 100%. Abo support khai, bo tam party khe ang siya. Tam party khe ang sai mano bo khe. Personally, bubagra bai ang khub relation kaham kok sao, chwng direct kok sao, nini bisingo tonmaya, otibokto chwrai lok phanya chwng. Ugulok sar sar Maharaj Maharaj wng tongnai. Ang bono direct kok sao, mane chwng raja rajar moto no hai. Ang bo bini gana samo bwchai bono direct direct kok sanai jan. Hingke bono kiri lasi tongya, kubui kok sana thangwi. Tei bo bai chwng dara sida kok sao, jekono kok builaiya. Ang kaisa butia phaiphuru bo bai ekdom dara sida kok. Ja bini khula khuli bwkha bising tongma jotono direct kok. Bwkha bisingo kok twi. Hingke amo haino, amo hai kok rok, abo twi cherai rok, mane bo jaga, bo environment o achai amo hai kok rok swrwng. Karon chwng chini naharmung tam ba, Tripura hasteno chwng hamya chaya jagani buini dopha bai satok pitok khaijak tongmani, ah jagani hai khe chwng tikhlainani jaga thang tong thani tini tangwi Tiprasa bai Tiprasa nini nosto khaina, ani nosto khaina, ani nosto khaina kam diba? Ani kun kam, kamo nosto khaina kunu kam de tongba? Development samung samung khai tongo, bono nosto khainani kam ba? Bo bahai khe nosto khainani kok sai tongkha ba abo? Bo nwng bo mankhe kaham kaham khai di ari. Tamo nini abo bono yasi suro. Kaham kaham khaima bo tangkha hamya wngnai ba? Ha? Kaham kaham khaima bo to poriman tangkha swrwngman tamo hamya de wngba? Kaham swrwngman kaham wngnai. Chini borok o environment hamya bo tor baiwi, torwi logwi, mane obo hai jaga explanation rok rwna rwnglaiya. Innocent. Tam khairokma singcha naikhe, ek side ni naikhe bo khairokma singcha innocent. Ek side ni naikhe bo poribesh hamya bo siwi nugwi nokbai mani. O poribesh bai twi poribesh ni haino wngthang bai kha. Acha sir, tei kaisa kok je Simna Bidhan Sabha no je mafia, je Simna Bidhan Sabha mafia wng tongo hwnkhe o mafia saboni party wngna abo? Abo le ang siya, saboni party abo, I am sorry. Nono je obo Uma Songkor no je bunai, je obo saboni bodol phai bukhona, bo mafia phai bukhona, abo sai de man? Abo ang saimaya, abo investigation khaikhe saimanai, abo bwskang salo, ahaino twrwk twrwk nukjagwi tongnai. Tabuk norok je Uma Songkor bujakmani twiwi je thana o tong norok FIR khlai khna bwla na? Go FIR khlaimani obo bo mafia saboni party ni ba saboni bodol ni bwkhak twi norok ni obo FIR wngkha. Saimaya saboni party ni, abo chini daityo ya, chini responsibility ya, aboni bagwi prosason tongo investigation khainani bagwi, bo timely right investigation khaiya hwnkhe public abono nainai. Public abono nainai, aswkno. Do hwnkhe hambai. Sir, nono hor kaham, chini Kok TV bai nwng phone kwrwng hwn bagwi nono belai belai hambai sir. Hambai, hambai.